Bonjour, chers amis, nou finn ariv mardi le 2 mars e nou kontinie an se tan de karem, nou kontinie avek la parole de Dieu ki akonpagn nou sak zour. E set parol la, zordi li dan Sin Matie, sapit 23, verse 1 ziska 12. Zezi koz ar lafoul ek so bann disip. Li dir zot, "Bann dokter lalwa ek Farizien asiz lor tronn Moiz. Alor, zot bizin pratik e swiv tou seki zot dir, me zot pa imit sa bann la, parski zot pa pratik seki zot ansegne. Parski zot atas bann gro fardo difisil pou amenn lor zepol lezot, me ki zotmem, zot ti ledwa, zot pa le bouze. Me zot kontan fer kiksoz pou lizie dimoun. Zot bann filakter bien, bien gran, e franz zot manto bien long. Zot kontan bann premie plas dan bann fet e bann meyer plas dan sinagog. Zot kontan kan dimoun salie zot dan bann plas piblik e dimoun apel zot Rabi. Me zot, fode pa ki zot fer zot apel Rabi, parski zot ena enn sel Met e zot tou zot so zelev. Pa apel ninport ki lor later Papa, parski li tousel zot Papa ki dan lesiel. Pa fer apel zot Met, parski zot ena enn sel Met, Lemesi. Dimoun ki pli gran parmi zot, li pou zot serviter. Dimoun ki anvi gagn laglwar, pou imilie li. Dimoun ki imilie li, pou gagn laglwar." Pa bliye, mo bann frer, mo bann ser, pa bliye ki Zezi, li pe fer fas a bann remark bann Farizien e bann skrib. Zot pe fer tou pou met li dan piez, zot pe fer tou pou kritik li dan tou seki li pe fer. E se pou sa ki Zezi, a enn moman done, li dir avek lafoul, li dir avek so bann disip, "Fer atansion, pa imit bann Farizien, pa imit zot fason zot azir." Parski zot kontan kan zot fer bann zafer, zot kontan, kouma dir, dimoun trouv zot, zot an avan. E se pou sa ki li koz zot manier fer. Kan zot rant dan sinagog, zot kontan, kouma dir, pavane, rantre, kouma dir, pou montre ki zot ena linportans. Li kapav arive sa. Nou pa konn bann sitiasion parfwa kot ena dimoun kontan rant an retar kan ena enn rasanbleman oubien enn rankont, zot kontan touzour vinn dan dernie ler. E la, kan zot arive, tou dimoun inn asize, e la zot rantre, zot pavane, zot rantre, si ena enn madam, sa, so soulie talon bien long, tok, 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 la tou lizie dimoun lor zot, oubien rantre, kouma dir, dimoun akonpagn zot, vinn amenn zot devan, devan, e la zot kontan sa. Zot kontan sa bann gran, gran loner, kouma dir. Me Zezi invit nou de pa imit bann Farizien la. Parski zot met bann gran, gran, zot bann linz, kouma dir, pou montre ki zot bien abiye, zot met bann larz, larz filakter lor zot, savedir sa bann pan zot manto la bien gran, inpe kouma bann pan koumsa, kouma dir, plim la ouver, kouma dir la, hein, kouma dir zot, savedir fier kom enn pan. Alor, Zezi dir nou, vwala, se pou sa ki li dir nou, pa apel personn lor later Met, pa apel personn lor later Papa. Atansion, fode pa nou pran Levanzil alalet, tanto zot rant lakaz, tanto zot dir, "Papa, get Levanzil ki'nn dir la. Apre zordi, mo pa apel aret twa papa, mo pa apel twa par to nom aster, mo pa apel twa Gérard, mo pa apel twa Georges, mo pa kone." Atansion, pa fer Zezi dir seki li pa finn dir. Kan li dir pa apel personn lor later Papa, parski nou kapav rod pran plas Bondie defwa. Ou kone, ena parfwa nou tann dir, be, li enn tipe pli tipti ki Bondie. Donn Bondie so plas. Donn li so plas ki li merite. Ou ena enn sel Met lor later, ou ena enn sel Papa, Papa ki dan lesiel la, ou bizin ador li. Pa bliye latantasion ki Satan ti rod fer. Li ti rod fer li vinn Bondie, azenou devan mwa. Atansion, pa donn ninport kisannla lor later lenom de Papa. Sirtou, pa al met nou azenou devan le Satan, devan lemal. Ador ou Bondie, se Bondie tousel, apel li Papa, Papa seri. Hein? Kouma Sin Pol dir nou, nou pa finn resevwar enn lespri esklav dan nou, nou finn resevwar enn lespri ki pous nou pou apel nou Papa Abba, savedir Papa seri. Sa Bondie la ki nou bizin adore. Alor, mo revinn lor sa lafin de sa levanzil la, kot Zezi dir nou, be, adopte enn atitid de serviter, pa fer kouma bann Farizien, kouma bann skrib. Okontrer, zot ti bizin kontan kan trouv Zezi pe geri bann malad, kan trouv Zezi pe aport enn liberasion dan leker bann dimoun, kot bann ki pe soufer, zot pe trouv enn soulazman. Zot ti bizin kontan, me zot pe veye, zot pe veye o grin, koumadir, pou gete ki ti erer ki Zezi fer oubien ki latitid li pou adopte, par exanp, le zour di saba. Se la ki Zezi dir bann ipokrit. Bann ipokrit, enn ipokrit, ki sa vedir? Sa vedir li montre enn lot limaz de seki li ete limem. Andeor, li montre li, koumadir, bon, li montre li avek tou so bon kote, me ofon de limem, ena enn lot limaz ki done. Koumadir, met enn mask, vwala. Zot demaske, sa ki zot demaske. Demaske latitid bann Farizien ek bann skrib. Fer zot mask tonbe. Me nou osi, defwa, nou kapav port bann mask. Andeor, nou prezant enn kalite limaz, me andan, nou pa ditou seki nou pe prezante andeor. Dan lakaz, nou enn manier, dan travay, nou enn manier, avek nou bann kamarad, nou enn lot manier. Nou ena plizier mask. Fer atansion a nou pa vinn, koumadir, bann Zorro, koumadir, met mask. Alor, Zezi invit nou a la pli grann sinplisite. Le serviter, se selwi ki li pa met li an avan. Kan ou fer enn aksion, ou pa bizin al rakont partou. Nou retourn lor sa mem zafer ki Zezi ti dir le merkredi de sann, kan ou met o servis lezot, pa bizin al fer flafla, ou al montre ki ou pe fer kiksoz, ki ou lame gos ignor seki ou lame drwat pe done. Alor, frer e ser, anou adopte latitid di serviter. E zot kone, mwa mem, toultan, kan mo pe pres zot sa parol la, be, li, mwa osi, mo met mwa an kestion. Parski, kone, antan ki pret, je suis le ministre de la parole. E ki dir minis, vedir serviter. Le mo minis vedir serviter. E sa, toultan mo rapel sa. Mo pa vinn pret, koumadir, pou met mwa an avan. E toultan mo dir bann dimoun, zot trouv mwa, koumadir, pe tro pavane, pe tro, fer mwa kone, dir mwa. Me pouki touzour mo gard sa latitid de serviter la. Alor, anou medit lor sa parol ki Zezi vinn dir nou, et serviter pou lezot, se dan la pli grann sinplisite e sirtou dan la pli grann imilite. Bon tan de karem a vous tous. Bonne route avec le Seigneur, avec la parole ki nou nouri sak matin, sak zour. E nou retrouv nou demin, par la grâce de Dieu, pou nou kontinie le cheminement en ce temps de carême.